Праз 37 гадоў пасля завяршэння вайны гэтая дата збірае тых, хто прайшоў Афганістан, і тых, хто нарадзіўся ўжо ў мірны час. На мітынг-рэквіем, прысвечаны дню памяці воінаў-інтэрнацыяналістаў, прыйшлі сотні гамельчан, каб пакланіцца героям. Это очень знаменательная дата для нашего государства, и мы, как кадеты Гомельского кадетского училища, чтим и храним память о воинах-интернационалистах, воевавших в Афганистане. Я считаю, что память важно чтить, потому что воины проливали кровь за нас и за нашу страну, а мы кадеты и готовы продать свою молодость для защиты нашей страны. Гэтая вайна, якая доўжылася 9 гадоў, 1 месяц і 18 дзён, стала выпрабаваннем мужнасці для савецкай арміі. Для тых, хто прайшоў дарогамі Афгана, гэта і дзень баявой славы і рубец на сэрцы, які не гоіцца дзесяцігоддзямі. В Афганистан пришли мы не завоевывать его, не грабить и не убивать. Мы пришли помочь. Уже тогда, в те времена, от наркотиков гибли тысячи и тысячи по всему миру молодых людей, в том числе и в Советском Союзе. Поэтому одна из задач наша была это все прекратить. Не впрягись мы в эту задачу, последствия были бы ужасны. В Афганистане мы строили дома, школы, больницы, заводы, фабрики, а также обеспечивали охрану их специалистов, которые там работали. Я думаю, что мы с честью и достоинством выполнили свою задачу. Праз Афганістан прайшлі каля 5000 жыхароў Гомельшчыны. 124 з іх не вярнуліся дадому. Іх памяць ушанавалі хвілінай маўчання.